Käesolev aasta on tööõnnetuste seisukohalt alanud üsna tumedates toonides. Kui mullu juhtus terve aasta peale kokku 11 surmaga lõppenud tööõnnetust, siis tänavu on neid juba kokku registreeritud 7. Kuid ka kergemaid tööõnnetusi, nagu näiteks kukkumisi ja jalaluu murde, tuleb ette liiga sageli. Kõige rohkem just kaubanduses. Selle aasta esimese 4 kuuga on juhtunud üle Eesti 1456 tööõnnetust, neist 281 Tallinnas. Tegevusalade lõikes juhtub õnnetusi kõige rohkem kaubanduses, metallitööstuses, ehituses, puidutööstuses ning veonduses ja laonduses. Tõusujoones on olnud õnnetused aga just kaubanduses. Seal on sellised tõstmised, näiteks, et kui on vaja kaupa tõsta ühest kohast teise, aga samas on hästi levinud just kaubandussektoris on libisemine, komistamine ja kukkumine. Mullu juhtus kaubandussektoris 438 tööõnnetust, millest 346 olid kerged ning 92 rasked. Rimi formaadi juht Evelin Laul leiab, et tööõnnetuste ennetamiseks on väga oluline töötajate juhendamine ja ohutusnõuete täitmine. Kui töötaja tuleb tööle, siis ta läbib esmase juhendamise, kuidas üldse töötada kaupluses erinevate töövahenditega, redeliga, nugadega ja nii edasi. Kui töötaja asub tööle tootmisprotsessidesse, siis tehakse seal juhendamine, kuidas toimivad erinevad aparaadid, seadmed, nõudepesumasinad, pitsarullimismasinad ja kõik sellised asjad. Eks meil aegajalt ikka juhtub tööõnnetusi? Tuleb ette kergemaid õnnetusi, komistamisi, kukkumisi, tuleb ette ka natuke keerukamaid õnnetusi, kus töötaja võib jätta mõne seadme vahele oma ja sõrme, et selliseid asju tuleb ette aja jooksul ikka. Kevadise sihtkontrolli raames kontrollis tööinspektsioon töötervishoiu ja tööohutuse nõuete täitmist 108 väikeses toidukaupluses üle Eesti. Kokku tuvastati 315 puudust. Kolmandikul kontrollitud ettevõtetest oli riskianalüüs tegemata või täiustamata. Käisime siis vaatamas, kuidas seal on näiteks põrandate olukord, just ongi need käiguteed, mis on palju juhtub õnnetusi, kas töötajaid on juhendatud ja välja õpetatud, kuidas töötada nii, et hoida ise enda tervist. Kui mullu registreeriti 11 surmaga lõppenud tööõnnetust, siis tänavu on neid kokku juba 7. On elektritööd, siin mäletame kõik eks aasta algusest Valgamaalt, kus üks noor inimene kaotas oma elu sellel suusamäel, kus ta pidi siis parandama liikuvat mehhanismi. Et sellised õnnetusi jah paraku sellel aastal on päris palju juba olnud. Traagiliselt alanud aasta näitab, et tööohutus nõuab nii tööandjatelt kui töötajatelt oluliselt suuremat pingutust. Sel kuul täitub 100 aastat ajast, kui Tallinnas hakkas ringi sõitma esimene buss. Pühapäeval toimub Vabaduse väljakul selle tähistamiseks kogupere üritus, kus saab näha tõelisi uunikume ning õppida pealinna busside ajalugu. Vanu busse uudistas täna ka meie reporter Simon Suiste. Busside ajalugu Tallinnas ulatub 100 aasta tagusesse aega. 1922. aastal ostis eraettevõtja Fromhold Kangro bussid ning pani liinid käima. Esimene neist sõitis Raekoja platsi ja Pirita Kose vahel. Praegu on sellest kujunenud buss number 5, mis sõidab Pirita Koselt Männikule. Kui toona oli busse 10 ja liine 5, siis nüüdseks on busse 550 ja liine 74. Selge see, et tänapäeva tehnika on kiirem, võimsem, mingil määral ja mõnusam ja aga ütleme niimoodi vana tehnika, mis meie käes on, see on ka oma aja tiptase. Legendaarne kollane Ikarus sõitis viimati Tallinna regulaarliinidel 20 aastat tagasi. Ma arvan, et kui ma olin 3-aastane, siis see kollane Ikarus oli küll minu lemmikbuss ja ma usun, et kõikide teiste laste lemmik ka. Vaatame, kuidas ta tänapäeval välja näeb ja loomulikult esimesena tuleb ära valideerida. See ei toimigi, jah. See oli mu lemmik koht, kui ma olin väike, aga ainult sellepärast, et ma suutsin mitte jalad krõnksus siin istuda. Praegu pigem vist ei istuks siia. Põnevaid busse nii kaugemast kui lähemast minevikust vurab pühapäeval Vabaduse väljakule veelgi. See võlts-lõõts buss lõpetas Tallinna linnaliinidel sõitmise 5 aastat tagasi. Miks selline lahendus lõõtsasemel näiteks? Selle bussi mõte oli tegelikult see, et tiptunnil ta sõidab haagisega ja tiptunni väliselt ta sõidab soolobussina. Ja kui me oleksime neid kasutanud niivisi, siis võib-olla nad oleksid ennast õigustanud rohkem.
Kõik bussid telekas ära ei mahu, aga pühapäeval on Vabaduse väljakul ajaloolised sõidukid kohal. Pea igast linnaosast sõidavad terve päeva kohale ka eri bussid eri Eesti linnadest. Meenutusi jagab Ivan Orav ja nostalgilisi emotsioone loovad meelelahutuslikud etteasted ning spetsiaalne toiduala. Üritus on mõeldud kogu perele ja on tasuta. Head reisijad, see peatus on Vabaduse väljak pühapäeval. Järgmine peatus Tallinna uudiste stuudio. Mai jooks on kujunenud Tallinna üheks lemmik rahvaspordiüritusaks. Nagu suurüritusele kohane peavad liiklejad arvestama ka mõningaste liiklust piirangutega Pirita teel. Mai jooks on ka esimene suurem väliüritus Tallinnas, kus roheline pealinn endast märku annab. Nimelt kasutatakse sportlaste toitlustamisel korduv kasutatavaid plasttopse, sest ühekordsed plastnõud on out. LHV mai jooksul saavad naised ja tütarlapsed kaasa lüüa kahel distantsil. Keskpäeval kell 12 stardivad noored 3 kilomeetri pikkusele Rimi tütarlaste jooksule. Tund hiljem kell 13 antakse start 7 kilomeetri pikkusele põhidistantsile, kus võib osaleda nii joostes, käies kui kepikündi tehes. Tegelikult terve sportlik päev algab meil ju kella 10 juba, kui uksed lahti tehakse. Meil on mai jooksu Expo alal siin mitmest spordikaupade pakkujad, erinevate spordiürituste registreerimist saab teha, igasugu muid tervislikke tooteid vaadata ja lisaks kell 11 hakkavad limpa laste jooksud suure laulukaare esisel. Laupäeval on lauluväljaku starti oodata ligi 10 000 jooksjat. Jooksud rassi jaoks suletakse Pirita tee lauluväljaku poolne sõidusuund. Küll aga ei tähenda see seda, et Tallinnast Pirita poole ei saaks. Saab küll, et selle jaoks oleme me muutnud kahe suunaliseks Pirita tee merepoolse ala. Tallinn rohelise pealinnana proovib uuenduslikult mai jooksul korduv kasutatavaid joogitopse. See säästab kindlasti keskkonda. Täna ei ole nad nii vanad veel, et me veel ei ole näinud, kui kaua nad vastu peavad. Kindlasti on see mitukümmend korda. Tootjad arvavad, et see on üle 50 korra. Joogipunktis paigutame sellised kahele poole raja kogumise kohad, et jalga alla ei tallutaks neid, et inimesed viskavad endast võib-olla meetri kaugusele, kahele poole rada seal 20 meetri ulatuses. Korjame nad kokku ja lähevad tagasi meie pesulasse. Mai jooks on Eesti läbi aegade suurim naistele suunatud tervise ja liikumissündmus. Sellel on 34 aasta jooksul sportlikult aega veetnud üle 200 000 naise. Kindlasti on nii mõnedki mõelnud võtta aeda või katusele elama mesilaspered. Täna on sellest põhjust rääkidest kogu maailmas tähistatakse mesilaste päeva. Ka Tallinna loomaeda vassel puhul oma külastajatele looma ja mesila, et täitama missiooni ning tutvustada mesilindude elu ja olu. Mesilased on maal elanud umbes 30 miljonit aastat, kuid viimastel aastakümnetel on nende arvukus vähenenud. Seda on mõjutanud näiteks taimede mitmekesisuse vähenemine, kliimamuutused ja maakasutuse muutus. Selleks, et langust peatada, luuakse nüüd elurikkaid alasid ka linnadesse, nagu näiteks Tallinna putukaväil ning peetakse linnas ka mesitarusid. Linnas mesilaste pidamise murekohad naabrid ja nendega suhtlemine ja nendele teada andmine, et millega mesilased tegelevad, miks nad on ja siis, et kui me kuskile paigutame mesilased, et siis selgitada naabritele, et ei ole vaja karta, et nad seal olemas on. Linna mesilaid on Tallinnas registreeritud pea 30. Üks neist on koostöös Tallinna Mesinike Liiduga Nordic Hotel Foorumi katusel. Mesilaste kasu on väga suur nii ümbruskonna taimede tolmendamisel kui ka hotellikülalistele rõõmupakkumisel. Mesilased on kesklinna eluga üldiselt väga rahul. Seda mett me kasutame maja siseselt nii kokteildes kui ka magustoitudes, kastmetes ja kui te tulete meie hommikusööki maitsma, kas siis lihtsalt misava või peale hotelli sööbimist, siis hommikusöögist leiab ka meie kärje. Suve lõpuks elab hotelli katusel umbes 360 000 mesilast, kes 3 kilomeetri raadiuses ringi sibivad. Ka loomaaias on oma mesila, kus on 800 arutöökate mesilastega. Siin me näeme, et me saame need mesilasi katsuda, mitte midagi ei juhtu, lendunad ei lähe, et hästi rahulikud mesilased on, et see on selline hea taru, mille peal näidata seda. Ja et me soosime, et selliseid mesilasi oleks linnas rohkem, mitte ei oleks sellised
nii-öelda vanaisa mälestusi, et kui öeldakse, et minu vanaisel juba olid mesilased, aga nemad olid küll sellised, kes lendasid tagumik ees, et siis nõelesid kogu aeg. Et see paha tihti kuuleb linnaruumis sellist, et kui öeldakse, et näed, et mesilased on, et siis tulevad sellised mesilased meilde, aga me propageerime selliseid rahulikke. Tallinn on roheline linn, kus on palju pargipinda, seega pole linnamesilaste arv kuidagi piiratud. Linnamesilaste mesi on puhas, ehk isegi puhtam kui nende maal elavate kolleegide oma, sest siin kasutatakse umbruhu tõrje mürke vähem. Tallinna botaanikaias avati nädala kestev näitus säntpooljatest. Seda lille kasvatavad sajad entusiastid oma kodudes ja nelja erakogu lilled on näitusel kõigile imetlemiseks. Tallinna botaanikaaias avatud säntpoolja näitus tõi kohale huvilisi nii Eestist kui mujalt. Jalutama tulin siia ja siis ka säntpooljad huvitasid. Приехали из Швеции специально сюда. Как бы по работе, но как раз решила зайти посмотреть. Ищем свой цветочек, который потеряли 2 недели тому назад, теперь прямо слезами плачем и не можем найти такой вот. Похож, но вот там тоже есть, но просто шикарно. Глаза разбегаются, не знаю, что купить. Молодцы девушки так воспитывают, выращивают такую красоту. Сент-Поолиад ehk varjukannikesed avastas Tansaanias Saksa parun Walter von Saint-Paul Hilaire, kelle järgi need lilled ka oma nime said. Saint-Paulia sorte on aretatud üle 40 000. Eestisse on neist jõudnud kümnendik. Выставка проходит ежегодно, один раз в год, в мае в основном. Приходит очень много людей. Мы всегда приглашаем, с удовольствием ждем всех. Varjukannikeste kasvatamine pole raske, ent taim on mõne tingimuse suhtes pirtsakas. Näiteks ei talu lill temperatuuri suuri kõikumisi, liigniiskust, kuiva õhku, kevatsuvist eredat päikest, suitsust ruumi ja tõmbetuult. Säntpooljate näitus Tallinna botaanikaaias on avatud pühapäevani 22. mail.